Sí, sí, no sé cuándo baja por aquí. Aguanta un momento. Me cargan y la pipa. ¿No has cargado al final? Entonces, por ejemplo, la zona de la izquierda es ciega, la zona de la derecha solo vas al balcón y tienes un poquito más de margen para moverte. Lejos y... Cargador de pipa y cómodo. Cobran el tiro largo y... Ya estoy empañado. ¿Ya empezaron? No veo ya. Sí, yo tampoco, tío. Sí, luego pipa. ¿Eh? Según lo que hagamos, Sí, sí, por eso. pues ya fuiste a pipa, ¿no? Todo el rato. Todo el rato que te diga, ¿eh? A ver, hablando. ¿No te vas por la ventana? ¿No te vas por la ventana? Joder, ahora no encuentro yo puto. Hola, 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 hola. Lo que pasa es que jodido lo de... Hola, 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 hola. ¿Se oye? ¿Se oye o no se oye? Por lo menos ganas las Hola, hola, hola. aquí ahora... A ti, Manu, sí que se te oye. Encima con el... Habla, habla tú. Pasa el crono, ¿Me oyes? hay un tiempo que te cagas. ¿Cómo que no? A ver, que hay el que tenga... ¿Me oyes o no? Cosa que ninguno de los tres tenemos. El que tenga botas, por pasito. Vale, vale. Preparados. Vamos. ¿Ya? Ya. Yo sigo, ¿eh? Sí, vamos a empezar por aquí. Las mías no llegan. Cuidado, cuidado por ahí. Vale. Franco fondo, ¿eh? Ojo, ojo, ojo. Uh. Franco ahí. Justo enfrente. Está enfrente, cuidado. ¿Vamos para adentro o qué? Aquí hay un Franco, tío, ahí. Hay un Franco, ¿eh? Vamos para adentro. ¿Vale? Mira allí al fondo. Queremos armarlo aquí. ¿Vamos para arriba?
Vale, no veo. Yo sí. Yo no. A ver, hay escalones. ¡Pasan muertos! Tengo luces. Yo tengo que moverme uno. Muerto, muerto. Hola, estoy con una pata. ¡Muerto bajando! Rojo. Rojo. Vale, vale. Rojo aquí. Sí, sí. Está limpio, todo está limpio. Esto es lo de antes, ¿no? ¿Eh? Ah, no. ¿Ponemos ventana o buscamos cortar? Bueno, como un mata-mata, vamos a poner la ventana. Aquí, sí, la ventana va saliendo, ¿eh? Hay uno ahí, después del árbol, tío, cuidado, Hemos acabado 3 tíos y... Sale corriendo. Pero bueno, ¿quién jugado, esto?